Meillä on suuri au olla, niin onko se publikku ees? Pärisitkaan. Hyvä vaan. Seega me mõtlesime, et me täna teeme ikka mingi sellise loo ka vahelduseks, mida... Ma tean, et publiku seas on hästi palju neid inimesi, kes teavadki täpselt seda, mida Sky Plus laseb või mida kuskilt raadiost kuulda saab, aga me teeme midagi sellist ka, mida me ei ole... Ütleme nii, et eelmise sajandi lugusid. See on kõikidele termikakurmaanidele, eriti ja muidugi sõbrale Tanelile, kes täna siin on. Tore, et tulid. Teisid ka muidugi. Eks me mängime täna kõik need tuttavad ja turvalised ka ära. Aga me tahame teha midagi iseendale ka ja teile ka. See läheb nii. Se on mitä haluat, joka peää tolman kurmuun sen